Muy buenas noches, mi nombre es María Antonia Rodríguez Urbano. Estoy cursando la maestría en matemática en la Universidad Pontificia, Universidad Católica Madre y Maestra Pucamaima. Estoy cursando la asignatura de Análisis Real 2 a cargo del facilitador José Atilio Guerrero. El teorema de mostrar nos dice: cuando se refina una partición, la suma inferior no disminuye y la suma superior no aumenta. O sea, que P está incluido en Q implica que CFP es menor o igual a SFQ y CFQ es menor o igual a SFP. Ya aquí entonces vamos a ver la demostración que nos dice: para demostrar que cuando se refina una partición, la suma inferior no disminuye y la suma superior no aumenta. Consideremos dos particiones, P y Q, de un intervalo cerrado A, B, donde P es más fina que Q, es decir, P es una subdivisión de Q. Esto significa que cada punto de P está en Q, pero Q puede tener puntos adicionales, que es lo que queremos demostrar. La primera que vamos a demostrar es la suma superior no aumenta y la segunda a demostrar es la suma inferior no disminuye. Primero observemos la suma superior, como podemos ver aquí la expresión, donde CI es el supremo de F en el subintervalo XI menos XI menos 1. Ahora, dado que P es más fina que Q, cada punto de P también está en Q, lo que significa que los subintervalos en P están contenidos en los subintervalos en Q. Esto implica que los supremos de F en los subintervalos de P también están contenidos en los subintervalos de Q. En otras palabras, para cada I, el supremo de F en el subintervalo en P es menor o igual al supremo de F en el subintervalo en Q. Por lo tanto, podemos escribir la siguiente expresión, como pueden observar: F es SI menor o igual a MI, donde MI es el supremo de F en el subintervalo en Q. Ahora, al sustituir esto en la expresión de la suma superior, obtenemos la siguiente expresión: SFP es igual, sustituyendo esta expresión en la fórmula de la suma superior. Nos queda esta, como pueden observar aquí. Aquí ya hemos demostrado que SFP menor o igual a SFQ, es decir, que la suma superior no aumenta cuando refina la partición. Ahora vamos a observar la segunda demostración, que trata sobre la suma inferior, como pueden observar aquí, donde DI es el mínimo de F en su intervalo, dado que P es más fina que Q. Cada punto de P también está en Q, lo que significa que los subintervalos en P están contenidos en los subintervalos en Q. Esto implica que los mínimos de F en los subintervalos de P también están contenidos en los subintervalos de Q. En otras palabras, para cada I, el mínimo de F en el subintervalo en P es mayor o igual al mínimo de F en el subintervalo en Q. Por lo tanto, podemos escribir o podemos observar la siguiente expresión: que F de I es mayor o igual a MI. ¿Pero quién es MI? Bueno, donde MI es el mínimo de F en el subintervalo en Q. A nosotros sustituir esta expresión de la suma inferior de P, vamos a obtener como resultado esta expresión que tenemos aquí,
donde hemos demostrado que la suma inferior de FQ menor o igual a la suma inferior FP, es decir, que la suma inferior no disminuye cuando refina la partición. Ya aquí hemos demostrado que cuando se refina una partición P en una partición más fina Q, la suma superior no aumenta y la suma inferior no disminuye. Esto demuestra que las sumas superior e inferior son monótonas con respecto a la refinación de la partición. Muchas gracias.